mati. Jadi aku belum kunci-kunci nih. Maksudnya di lock screen gitu. Initiate retreat. Request backup. Tidak ada yang bisa Ayo serang Turtle. Aku mempergunakan kekuatan dan gitar. The enemy has slain the turtle. Slain. You have slain an enemy. Pernah berjanji untuk memakan seorang Akan dihancurkan. Aku memperoleh kekuatan dan dari Akan menjadi siap.